Te ami hoide Changma une, Changma satro satri hoide ami hi? Hi hoide sidol. Mokkune honne nappi. Te iya, Bangalune honne nappi. Te nappi otto hi? Sidol otto hi? Sidol otto hub dol. Bacchen bele sis. Jekke bigunot sabarang noi tababo sijebe tumba, ki dol. Sidol. Ami hub dole buji je ami nama. Sidol. E tare hoide sidol. Te nappi otto hi? E nappi otto bile nappi. No ailo. Barma mogottun bijor goillu, nappi otto hi? Honne bhante sibe nappi hono sobdo noi do. Sobdo hintu otto nei. Te monge tumi hi hode? Nappi. Oh, nappi. Na otto hi? Mai. Pi otto guri, majo guri. Nappi. E Bangalune nappi yo hoyon mokkune no sino, na monot rage no nappi hon. Oi mui Ingreji hong para hoi. E Ingreji yo mui hotat guri hong hoide. Hobor no pang mui jen Ingreji hotte. Mui ja sunyong sen monot thai de, ono no horong Ingreji. Jittun monot rai sere sere ek hottattun ada hotta juri pore ek hotta hong, sere sere pach hottattun ek hotta tai ser hotta juri pore mo Ingreji. Sitte mui Ingreji no hong. Ene manje ole bujo, balokkani bujo. Mui hole goi, eda ojola oi de mo. Sajego podot gari sale hakke sik sik pore goi, hakke muro uri, hakke he doi, hakke uri doi. E sanye oi de mo Ingreji. Ene balokkani bujo. Hindi yo bujong ebar to mai de jadon. Hui hudai yo bujo, ino hoi no janong goi. E basela oddong gori hole goi. Senotte no honge. Nole jo hole bujan jano. E hitte no ho. Em basela deje bideje more no dele yo hoi ekkan astro mo naman sore bocchi. A mui judi singiri hong je no janong, a no janile ke no honge mui. Mo yo ujuri je. No ujule ke mo do no donge. Aso puro no janong de no hong. Uju. Ta ele ele guri setan. Senotte mo yo no lo ujuri de. A puro hoi no jan mitte hobo. E se karone e tumiyo ene sakko jat, ene Buddho jat, Buddho sobdo bolo Bangla mogo nappi. Tara utpotti hocche de moge sidola. Nappi hon tara. Mok Bangalune jottun sine nappi hoyo. Ni ajol Buddho, punyoban une Buddho dhormo sommok sombuddho abiskar gocche. Ei jottun tumi sunyo de. Buddho otto mot hei pare, prani hotte guri pare, sur guri pare, maramari guri pare, ar bibhinno bejara bejari oi pare, iyeni tumi sunyo de, oi Bangalunor nappiyan monot oye goi. Noi siyan asole, hintu ta naman olode nappi. He, thik age do, ya, otto mach, pi otto guri. E, senotte majo guri. Siyan no bujo, sobdo no suno sibi. Te sibe olode nappiyot noi. Te sidol jini no ottoan, ottogun no age. Aro sidol iyan olode bachan bejebe purbo purushune sidol ban thoi don. Hintu puropuri magodi bhasha hi age, je sidol sobdobo. Puropuri purbo purushor magodi bhasha otto ejede ruchiyal. Ajol sobdobo olode sibe ruchiyal. Ruchiyal duo, honde bu? E ruchiyal. Ah, bigun do nakka ruchiyal noi diye. Akka ruchiyal do sodol. E ruchiyal, purbo purujo hoda. Te ruchiyalan abar bohu bojor ije uri, suno mach, sidol ba era, je nije de tare hoide ruchiyal. Ruchiyal sen bohu bojor. Balokkani di dhori paribi. E tare hoide ruchiyal. E senotte olode tomar ei Changma hoda sige, na ei Buddho hoda sige, na bagan tulona sige, na hojje herengal no bajana sige, na ei hiyongo jaga hari no lona siyeni sige, hodokkani sige mai. More edokke soj peyi oi, bor sela ola bile bor sela ola. Edokke sero hitte dhori suji ho. Mo dukko no hom noi. Mo to sela odun salu dokke Homola Nogoro mantu dokke begena be do du, do sailun parapang. Ma palla du dile 160 sero du, hele sodar hebari du. Gecche, edokke sero hitte docchu ai. O son majjere do rodot, oi, horanye dinot, bor ado boron di adame ekko pani bottun pani ane goi diye para. Bekkun sokke ubottun duri obo ya. Moro bej oye jane ha. Ekkena hoito noi moi eno. Te se karone ekke tomare hong. Ei settun dhori na olode je huttun dhori nei, obhisappan gojje. Iyen mui protyokko bhabe deleyo, je sittun no degong, jiddur degong tomattun jotheshto bej degong. Iyen Guru Bhante jiddur dekkiye, sotto songgroho gurinei ta jiyen peye, ama Bono Bhante ekmatro olode Arganor moddhe sannye gurinei jaga hari loinei hiyongo jaga dohol guri, se hoite e sakko jattore olode prithibiye tara no dette. Bujile hodagan? Ikke hotte ai, dejot hotte ai, Arunachalot ho, tumi ho, Bangalune ama jagani hari loyonni, hapte hodagan banyon. Othocho prithibiye dottok no gotto, hapte hodagan banilun Pakistan sorkare? No gollun. Te sorot, ecche rajbari, pach tala, sat tala, 10 tala, 12 tala, 14 tala building. Goda city anchot ji hoito tu, dekko hoito. Sanye so, seni olode rajbari, sidu Changma bojobash, Satigang sor. Ei sittun dhorinei iyot ek bojor tha, Hajare bojor ubot jar. Ene ene hali pade pade Bangalune ecche 600 bojor pore te dohol golle kidi jagani. Tahole tara hidu hoda hoda. Ijede buk poratti ai. Oineno hoda ga. E nijor duj. E somotte bhumi ette jaga no de. Ekmatro dhormo prodista hari loinne nahi e kormo oyede siyen. E je kormobo homole sej obo. E somotte se kormobo hono ekka sej oine. Manche jaga dan dibar agroho tele. Sijjo mondoli judi pange oi, jaga danani grohon goron, unyokkan otte no. Jemon Konpoi iye no hali age sene bade. Asekke easy oyon Amsuri Andarmanegottun, Konpoittun, thebakke dok gurinei, mui do no thei no parim, tumiyo do dego. Tahole, sigun bekkun habor pele jeyonne, uboni jar guri rolo. Jemon ikkine obohormo. Obohormo iyot Amsuri hoile bagan tuli hadon, ghor tullon noi, jum guri hadon, pani daille jagaganot. Amsuri hoile upoma ejette, bekkun do noi, hoyek jone. Amsuri adamottun hoyek jone, Amsuri hoileyo noi goda. Tahole sonnasigun judi dole dale thei pari diye, jagan judi hali no thedo, tara honodin sahoj no pelakkun ba se mon manosiko utpotti no olo. E senotte dukker bisoy, punyoban manuj probijja no ole onek khoti oi jai oi, birat ontorai. Tara jinghani eniyo sej, e mon no neye, ubasok ubosiye dayok dayikagunoro omongol oi jalloi. Ei ekkene tumi sen bibesona guribe diye toma doge tumi, bujile hodagan? Ar judi hode oi, ami de tui oite sijjo din bara tui oite no thacche, ami bekkan hebonge. Sale tumi jidi hotta goi jan, mor hono dabi daba nei. Hodagan, henjan hodagan. Mor hono dabi daba nei, jara dan didang hocchon tara punyo oi jiyegoi. Jara onumodon gocchon tararo punyo oi jiyegoi. Ar bhumi danor ongso bagi oi jiyegoi tumi. Hintu jara birod goribe, tarar goti hi oi, tara sango bango hudu goronne do ar thik no thebo. Jemon, botta hoile hoda hoi dilung, mondolo hoda. Ikko manuccho doja dagi Bangladesh sele beder sede, India sele beder sede. Tole sidukko bongso briddhi oye. A iguno bongso briddhi no obo, aro jedok biri dekko porom oye naki. A se uno judi jormo jormantore, senotte tarare rage noi, bol purbok noi, e kormo totto hoda hoini oi, tara loi ekkan bujo gorar jene je, siyan ekkena je bebosta golle, je balo oi. A tumiyo judi ode oi, balo no obo, tahole iddur bade tok. Tara je odok sa. Bujile hodagan, senotte olode tumi dole dale Ponchosil pale barenne chesta goro. Te iyeni olode karon ei ago jormot se jormor moddhe pot bangile jeye, ei je sorkare unnoyon gotte sini bada sristi gora oye. Ei se karone banga banga pot, onyo onyo jat gele je birbicche pottani, gore bariye pani gade bekkani dol. Changma adamot do somoyo banga banga ikkine na. Ei ami agede dejchanot. Te Bharodot do oye, onek oye Bharodot do. Te ami agede dejchanot. Ei je na, hoyekso koti tengar malik ebarot guri utton. Hintu gubone agon segun. Eni bibinno gondogolir, Dhaka sohoror bibinno jagat tara ikke gubon babe agon. Sara bichot Changma jat nei para nei do. Sara bichor moddhe agon. Boro boro brainy. Te siddur brainy oleyo, te tara hitte ekmatro durbol, oi ago jormo pabor phole Changma jatto rejjo nei. E rejjo no thanai, e somosto dukkoni oye, ta ar hi diye, buji sotto dhormo guru no thanai, gom buje para probijje, gom buje para manuchun probijje oi no patton, jibe probijje oi, bujibar chesta no gore, te tenga budi bole nole seret guri hobor pele ar buddhi. Tahole te senotte olode pora hobaille jat. Te tumi Buddho dhormogan, ar purbo purushchuni, ei puron hoite je jum guri guri, jum guri guri obbes oyon, ei iyot 1 bojor, ubot 1 bojor. Thik purbo purushchuno jum gorana loi, ar toma ei bortomane sakko jador Buddho dhormo achoron ek guri.